Puji Tuhan atas kebaikan Tuhan sehingga kita boleh mengikuti renungan dari buku orang-orang seperti kita. Bilha dan Zilpa. Anak daripada Bilha, hamba Rahel ialah Dan serta Naftali, manakala anak-anak Zilpa, hamba Lea ialah Gad dan Asher. Itulah anak-anak lelaki Yakub yang dilahirkan baginya di Padan Aran. Kejadian 35:25 hingga 26. Ramai yang mengkritik Alkitab kerana menggambarkan poligami walaupun di kalangan para wira. Orang lain menggunakan kisah-kisah ini sebagai alasan untuk mempunyai lebih daripada seorang istri atau suami. Poligami Yakub, seperti contoh yang lain, nampaknya jelas bertentangan dengan ajaran Alkitabiah bahwa perkawinan hanya harus antara seorang lelaki dan seorang wanita. Sebelum mempertimbangkan pengalaman Yakub dengan teliti, biarlah kita ingat dua fakta. Pertama, apabila kitab suci menceritakan sesuatu peristiwa, ia tidak semestinya menandakan persetujuannya. Kedua, kita harus ingat bahwa Tuhan senantiasa menghormati kehendak manusia yang bebas untuk memilih, walaupun ini membawa kepada akibat yang buruk. Mengenai Yakub, kita harus ingat bahwa pengalaman keinsafannya berlaku di Sungai Yabok, di mana dia bergumul dengan seorang malaikat. Di sana dia bertobat dari dosanya. Tuhan menukar namanya kepada Yakub kepada Israel. Pertukaran nama sedemikian sering dikaitkan dengan perubahan radikal dalam kehidupan. Tetapi Alkitab mengatakan Yakub mempunyai anak dengan 4 wanita, saudara perempuan Rahel dan Lea, dan hamba mereka Bilha dan Zilpa, sebelum pengalaman penukarannya. Selepas peristiwa ini, hanya Rahel boleh melahirkan anak. Yakub sebelum ini merujuk kepada Rahel dan Lea sebagai para istri. Tapi selepas peristiwa di Yabok, ketika dia bercakap tentang pengebumian orang yang dikasihinya, Yakub berkata, "Di sanalah Abraham dan Sarah, istrinya, dimakamkan. Demikian pula Ishak dan Ribkah istrinya. Di sanalah juga aku memakamkan Lea." Dia tidak lagi merujuk Lea sebagai istri. Dalam senarai keluarga Yakub yang tertulis di Kejadian 46, Rahel dipanggil istri Yakub, manakala yang lain hanya disebut namanya. Bukti-bukti ini menunjukkan bahwa sejak pertemuannya dengan malaikat itu, Yakub telah menunjukkan keinsafan sejati dengan meninggalkan poligami. Tuhan mahu kita mengikat kehendaknya dan mengikutinya akan membawa kemakmuran dan kedamaian. Marilah kita belajar daripada pengalaman sukar Yakub dan menyelamatkan rumah tangga kita daripada alat pemusnah Satan. Sekian pembacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati.